Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Johan a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang. Tu-in ahih leh kei hong sawlpa kiangah ka paita ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat beek in nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a dah hi. Ken a man takpi kong genin ah, kei ka paikhiat leh note phattuam nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh kei ka paikhiat kei leh Palai in note kiangah hong pai lo ding hi. Ahi hangin ka paikhiat leh note kiangah amah kong sawl ding hi. Amah hong pai ciangin hih leitung kiangah mawhna, dikna le thukhenna thute teltakin a pulak ding hi. Mawhna thu i cih ciangin amaute in kei hong up lohna uh ahi hi. Dikna thu i cih ciangin Pa kiangah kei ka pai ding a, note in kei nong muh nawn loh nading uh ahi hi. Thukhenna thu i cih ciangin hih leitung ukpa in thukhenna a thuak khitna thu ahi hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Khristu sungah RVA a ngai thuzui u le naute, tuni Lungdamna Lai Siangtho Pasian kammal i lungngaih dingin ah John a lian 16, a neu 5 pan 11 ciang ahi hi. Tuni i lungngaih dingin ah dahna kahnate sung panin ah lametna koici kizong ding hiam ci-in ah tuni i lungngai ding hi. Topa Jesu in a nungzuipite kiangah, tuni ahih leh kei hong sawlpa kiangah ka paita ding hi. Ahi hangin koi lai-ah pai ding na hi hiam ci-in note lakah khat beek in nong dong kei uh hi. Keimah in hih thute note kiangah kong gen manin na lungsim uh a dah hi. Ken a man takpi in kong genin ah, kei ka paikhiat leh note phattuam nading ahi hi. Bang hang hiam cih leh kei ka paikhiat kei leh Palai in note kiangah hong pai lo ding hi, ci-in ah Topa Jesu in a nungzuipite kiangah a gen hi. Tua ahih leh ei mimal khat ciat in ah hih nungzuipite mah a dah mah bangun ei mimal khat ciat i dahnate om hi. Nisim dahnate kithuak mah hi. Dahnate i cih ciangin ah unau sanggamte ahi zongin ah, i itte ong nusiat hang ahi zongin ah, i nasep a lem loh hang ahi zongin ah, eite cina a om i cinatnate hang ahi zongin ah hih dahnate i thuak kithuak mah hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu i nungzuipite zong a dah mahmah uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in kei Pa kiangah paita ding a cih tak ciangin ah a nungzuipite zong a dah uh hi. Amau i a lungtang uh dahna tawh a dim hi. Ahi hangin ah hih Lai Siangtho i lungngaih tak ciangin ah hih Topa Jesu i nungzuipite a dahna, tua Topa Jesu vantung gam pai ding ahih tak ciangin ah ci-in ah en ngaihsun thei kha ding hi. Ahi hangin ah hih dahnate in Pasian tawh i kinai zawh nading a bangteng Pasian in hong vaihawm hiam ci-in ah en kha veivei ciang ngaihsun kha lo hi. I sanggamte hong nusiat tak ciangin zong i dah mahmah hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in a nungzuipite a dah uh ciangin ah a lungsim uh thakhauh nadingin ah thu a gen kik hi. Bang hang hiam? Topa Jesu a nuntak sungin ah a nungzuipite tawh kikhawl ahih mah bangin ah Pasian i itna pen koi dan hiam ci-in ah, ama siangthonate koi dan hiam ci-in ah Topa Jesu tawh a kithuah tak ciangun amaute zong ong tel a, Topa Jesu tawh a kikhen ding uh a dah mahmah uh ahi hi. Ei lungsim i puakzia, hoih le hoih kici, hoih kei le hoih lo kici-in ah, hih pen mi khempeuh in hoihna le hoih lohnate mi khempeuh in khen thei hi. Hih pen thupi hiam, thupi lo hiam, hih pen thupha hiam, mawhna hiam ci-in ah mi khempeuh in lungsim puakzia, a hoihnate, a hoih lohnate kikhen thei hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in a nungzuipite zong amau i lungsim a puakzia uh thakhauh hehpihna tawh thu a gen kik hi. Bang hang hiam cih leh kei ka pai kei leh Palai hong pai lo ding hi. Palai cih i cih ciangin a bang hiam? Kha Siangtho Pasian hi. Topa Jesu vantung gam a kahto kik kei leh ei a ding Kha Siangtho kingah lo ding, kisang lo ding hi. Tua hi leh hih Kha Siangtho i cih tak ciangin ah bang hiam? Kha khatte in ah kei Kha Siangtho sang ing ci-in ah a tuamtuam a a gen thei ci-in ah, tua pen Kha Siangtho i cih, Kha Siangtho a sangte pen koi dan hiam i cih tak ciangin ah thu ngen ding, Pasian phat ding hi. Tua mah bangin ah upmawh mawh a, a lam a diangdiangte Kha Siangtho sang kici thei lo hi. Bang hang hiam? Lai Siangtho ah zong Kha Siangtho a sangte bang ci hiam? Nungzuipite Kha Siangtho a sang khit tak ciangin ah Pasian thu tangko a, thu ngen a, antang thu ngen a, Topa a phatte uh ahi hi. Hih Kha Siangtho i cih tak ciangin ah ei i nuntakna sungah thuhoih thupha, mawhna le thuphate hong gensak thei hih Kha Siangtho thupha ahi hi. I lungtangte Pasian deihna tawh a kituak a i sep theih nadingin ah Kha Siangtho in hong makai hi. Eite bangzahta a dahnate i thuak tak ciangin zong hih Topa Jesu tawh a nungzuipite i dahnate phawk kik ni. Roman a lian 8 a neu 28na bang gen hiam? Pasian a itte in na hoih khempeuh a bawlte uh ahi hi. Tua hi tak ciangin amaute pen Pasian i deihna tawh a nungtate uh ahi hi. Na khempeuh a cih tak ciangin ah khat peuhpeuh hi lo hi. Na khempeuh hoih a a bawlte ahi hi. Tua hi tak ciangin ah eite zong i dahnate hi ta leh, i lungdamnate hi ta leh, nisim ah i thuak singlamteh hi ta leh, i gualzawhnate hi ta leh, mite i hong simmawhnate hi ta leh, i lungsim puakzia koi dan hiam ci-in ah ngaihsun kik a, hihte in Pasian i hong zatna, Pasian ei i nuntakna ah Pasian i hong zatna thupha hi. Ei hangin ah, hihte i thuakna hangin ah Pasian in kei hong zang hi ci-in ah lametna i puak zo ding Topa Pasian in eite hong deih hi. Bangzahta in ah ei a dingin ah a na hi mah ta se leh, bangzahta in ah ei a dingin ah i dahnate, i kahnate hi mah ta se leh, Pasian in ei hong it ahih tak ciangin ah ei a ding a hoih penpen a geel hi ci-in ah Topa Jesu sungah tha la ciat ni. Kha Siangtho in eite i thungetna in bangzahta in vang nei hiam? Pasian phatna la i saknate in bangzahta in vang nei hiam? Mite a dah a kahte om tak ciang zong eite la i sakna tawh, Pasian i phatna tawh amaute i a lung zong damsak kik thei. Hihte in Kha Siangtho in hong zang hi ci-in ah eite nisim a tha la ciat ni. Bangzahta in ah hih leitungah dawimangpa i ze-etnate hi mah ta se leh, hamsatnate, i thuak zawh lohnate hi mah ta se leh, hih thungetna le Pasian phatna in bangzahta in vang nei hiam ci-in ah tuni tha la a, i upna, eite Pasian i up mah ahih mah bangin ah na khempeuh i bawl tak ciangin thuhoih lam a la a, hih thuhoihna i bawlnate in i upnate, i lametnate hong khangsak a, i upna, i lametna in thuhoih thupha i bawl dingin ah tha hong pia semsem hi ci-in ah tuni tha la a, Kha Siangtho sungah nungta a, thungetna le Pasian phatnate ahi zongin ah Pasian i vangliatna sungah i sep i bawlna khempeuh bangzahta in ah ei a ding hamsa hi mah ta se leh, bangzahta in ei a ding i kah nading hi mah ta se leh, Pasian na khempeuh a bawl thei Pasian a pa, Pasian sungah lametna nei ciat ni ci-in ah tha hong pia nuam ing. in Maria, vantung ah pahtawi ding. Vantung, vantung, vantung gam nuam hi a, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Pasian bawlsa khuapi, vantung gam nuampi ah, Tonu Maria pen kong pahtawi den ding hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Lungkham gimna tawlna leitung ah kidim hi. Vantung gam ahih leh dahna pan siangtho hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Nidang bang a a tang a hoih mahmah Tonu, vantung gam nuampi ah kong mu tawntung ding hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Maria ka muhna ka lam en tawntung hi. Kong muh nai loh manin lungsuang in ka om hi. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Ka sih ding ni le hun manlang hong tungsak in, a tawntung in ka nu vantung pahtawi nuam ing. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. Vantung, vantung, vantung gam nuampi ah, a sawt lo in Maria pahtawi ding. RVA a ngai nu le pa, u le naute, May kha pen Tonu kha ci-in bang hangin kisam hiam cih thu hong hawmsawn nuam ing. Bang hangin May kha pen Tonu kha kici ahi hiam? May kha pen Khrih thungetna kha hi ci-in Nu Catholic pawlpi in ciamteh lo hi. Ahi zongin pawlpi sungah May is the month of Mary, May kha in Tonu kha hi ci-in Tonu Maria zahtakna kinei deuh hi. Khrih thungetna pen Lai Siangtho neu ci-in kisam hi. Khrih thungetna in Topa Jesu i hotkhiatna nasepnate khempeuh lungngaihna thungetna ahi hi. Tua ahih manin khi thungetna in Tonu Maria i a deih pen thungetna hi a, May kha sungah zong khi thungetna le Tonu Maria kikhen thei lo ahih manin khi thungetna kha ci-in a kiciamteh bek ahi hi. Nu Catholic pawlpi in khi thungetna kha in hong ciaptehsak kha in October kha ahi hi. October kha in a siangtho khi thungetna kha ahi hi. 1878 pan 1903 kum sungin pawlpi a uk ahi Pope Leo 13na in khi thungetna le Catholic innkuante khi thungetna tawh kisai lai a 13na hawmkhia hi. Tua sungah October kha pen khi thungetna neih diak ding kha in kiteel hi. October ni 7 ni sial in zong khi thungetna pawi kibawl den hi. October ni 7 ni pen khi thungetna pawi ni-in hong piankhiatna thu in 1571 kum October ni 7 ni-in Khristiante le Turkey-te i Lepanto kidona ah Pope i hanthotna hangin leitung mun tuamtuam a om Khristiante i khi khinin thu a ngetna, Khristian galkapte in zan sung tawntung khi khinin thu ngenin a kiginna uh hangin tua gal kidona ah Khristian galkapte in khi thungetna vangin gualzawhna na ngah uh hi. Khi thungetna vang tawh Crusade gal kidona ah gualzawhna ngahna hangin October ni 7 ni pen tua hun lai-a pawlpi a uk ahi Pope Pius ngana in a siangtho mahmah khi thungetna pawi in kum sialin bawl dingin a ciapteh ahi hi. May kha pen Tonu Maria kha ci-in hong piankhiatna thubulpi nam thum om hi. Khatna, May kha in singkung lopa paknamkimte a pak hun, tehno a suah hun, nuntakna thak tawh a nosuah hun ahi hi. Hih bangin a deihhuai mahmah May kha in Tonu Maria i nuntakna tawh kituak mahmah hi. Tonu Maria in Pasian piangsak nuntakna neite khempeuh sung pan a hoih pen pak ahi hi. Tonu tungtawnin Pasian in hih leitungah hotkhiatna le nuntakna hong pia hi. Tonu Maria tungtawnin hong gah ahi Gumpa, Honpa, Topa Jesu leitung mite in a ngahna hangin nuntakna thak tawh a nungta zo ahi hi. A sisa leitung in Tonu Maria tungtawnin Topa Jesu sungah nosuakin nuntakna thak ngah kik zo ahih manin May kha pen Tonu Maria i kha ci-in mihingte lungtang sungah kiciamteh in zahtakna a kipia ahi hi. Nihna, May kha in thawhkik pawi hun sung ahi hi. Nu Catholic pawlpi in Paska i thuthuknate lungngaih theih nadingin thuzuite adingin ni 50 sung hong pia hi. Mihing khempeuh i hotkhiatna in Topa Jesu sungah Topa Jesu hangin a kingah ahi hi. Hih thawhkik pawi Paska hun sungah eite khempeuh pen vantung gam i puahthakna a ngah tanu tapate dingin hong kikhelsak ahi sihna zo-in a thokik Topa Jesu i vangliatnate hong lungngaisak hi. A diakdiakin hotkhiatna a kicing takin a ngah mi in Tonu Maria ahi hi. May kha le Tonu Maria i kizopna pen Tonu le Easter, Tonu le Tapa Jesu i hotkhiatna cih bangin kizopnate Tonu Maria i May kha in hong lak hi. Tonu Maria i a deihhuai pen le a kicing pen nuntakna in Topa Jesu i hotkhiatna nasepna pan a a gah hi cih hong lah nop manin Paska pawipi hong tun ma ni thum sung nasiatakin pawlpi in hong bawlsak ahi hi. Tua ahih manin May kha pen Tonu kha in a ciamteh ahi hi. Thumna, Maima a kici dawinupi le Tonu Maria-te a ki-etkakna ahi hi. May kha pen Maima a kici khaldawi nupi i min pan hong pai ahi hi. Greek-te tangthu sungah May kha sungin a suan uh ankungte a hoih nadingin Maima tungah biakna kinei hi. Maima a um mite in a nunglam ciangin upna thupha ngah uh a, Khristian sungah lutin tua Maima i munah Pasian nu ahi Tonu Maria koih uh hi. Maima in Hermes dawi pasian i nu ahih mah bangin Tonu Maria in vantunga om Pa Pasian i vantung pan leitungah a hong sawl Topa Jesu i nu ahi hi. Tanglai dawi biate in Maima tungah May kha a ap uh bangin Khristiante in May kha pen Tonu Maria khut sungah a ap ahi hi. Amaute in Maima tungah biakna a neih mah bangun Khristian a suah uh ciangin Maima tangin Tonu Maria kiangah a namtui mahmah pakte tawh pahtawina pia uh hi. Tua ahih manin May kha in Tonu Maria kha hong suak a, October kha pen khi thungetna kha in Nu Catholic pawlpi in hong ciaptehsak ahi hi. Hih thu pen Father Dominic Jutu i a gen tungtawnin ah hong kiletkhia kik ahi hi. Lungdam. Sia aw, Tonu Maria pen Fatima khua-ah kilang takpi hiam cih thu tawh kisai-in kei le mi tampi tel theih dingin hong gen ci ve. Tonu Maria pen Fatima khua-ah kilang takpi hiam cih thudotna tawh kizui-in Father Isidro Tuang Pau i letkhiat laibu sung panin keimah John Kap in kong genkhia lai ding hi. Tonu Maria pen Portugal gam Fatima ah AD 1917 kum May kha 13 ni pan October kha 13 ni dongin naupang thum ahi Lucia, Francisco le Jacinta te ahi tuucingte kiangah a kilang ahi hi. Tua naupang thumte sung panin tu laitakin a nungta lai ahi Lucia tungah Tonu Maria a gente hong kigen kik ahi hi. Ni 13 kha 5 1917 ni-in Tonu Maria in Pasian tungah na khialhnate tung panin kisik kikin na kikhel nuam uh hiam? Tua banah Pasian i hong piak ding mawhna dan lohnate zong na bawl nuam uh hiam ci-in a dot ciangin amau in ka ut mah uh hi na ci hi. Tua khit ciangin Tonu in tua naupang thumte kiangah note in Pasian thupha na ngah ding uh hi. Nisimin khi na khin den un ci-in vaikhak hi. Ni 13 kha 6 1917 kumin nisimin khi na khin den un ci leuleu in lungngaih ding nam nga lakah nam khat na man khit uh ciangin Topa Jesu aw, kote mawhna hong maisak inla meikuangpi tawh hong kipelhsak tan. Mi khempeuh vantung gam nuampi hong tungsak inla na hehpihna a kisam mite a tuam mahmah in hong huh tan ci-in thungetna thu ngen un ci-in na vaikhak lai hi. Tua khit ciangin Lucia kiangah kei thu pen mi khempeuh kiangah na gen dingin Pasian in deih hi na ci hi. Tua banah ka lungtang siangtho pen mi khempeuh a zahtak theih nadingin na gen in ci lai hi. Ni 13 kha 7 1917 kumin kei Tonu hong kipahtawi nading le leitung galpi a khawl nadingin khi na khin tawntung un ci-in vaikhak leuleu hi. Bang hang hiam cih leh kilemna pen Pasian in kei tung panin hong pia ding hi. October kha ciangin kei kua ka hiam cih pen hong gen pan ning ci hi. Mawhnei mite adingin thu ngetsak unla, mawhna dan lohna zong lohsak un ci hi. Mawhnei mite a kikhel nadingin zong thu na ngetsak un ci-in vaikhak lai hi. Meikuang neu sunga om khate ading zong thu na ngetsak un ci lai hi. Telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. Paris panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa'n note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.